بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 23-нде сентябрь айны, 2019-нчу йыл. Сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 56-нчы асгьаба. Файрузу ад-Дайлами. Файруз ад-Дайлами деген асгьаба. Гёремисиз, Файруз деген атлар да бар. Бу аслусу фарислерден. Аталары фарислерден. Ана ягъы буса араплардан, Ямандан, Йеменден ерге гелип, аталары пачаланы заманында шу Йеменде ерлешип къалгъан, пачалардан къалгъан улан. Бу адам, бу асгьаба, оьзюню хабары, аты гьай бугюн болгъунчагъа эсгерилмек учун, озокъда, этген уллу, сыйлы, яхшы амаллары бар. Аллагьны да рази этген, Пайхаммарны да рази этген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан муну гьакъындан: «Файруз ражулун мубарак». Файруз баракатлы адам. «Мин агьли байтин мубаракин». Берекетли агьлу байтлардан. Гьали муну гьакъындан бир башлап бир къысгъа хабар бар. Умар асгьабаны заманында, радияллагьу ангьу, Умар асгьаба муну чакъыргъан, талап этген: «Къайда Файруз? Гелсин яныма», — деп. Баягъы Умар асгьабаны алдына баргъан заманда, гирмеге сююп, о ерде бирдагъы бир арап токътагъан. Бугъар ёл бермей Умар асгьабагъа гирмеге, оьзю гирме айлана. Экиси де шо ерде бираз, бу да ёл къойма сюймей, баягъы абурлу адамлардан гелген, неге мен бу арапгъа къойма тарыкъман деп. Гьасили, экиси де эришип, бу огъар ура, Файруз, радияллагьу ангьу. О ургъан заманда алгъасап, дагъы да къарамай, Умар асгьабаны янына гирип гете. Дагъы Умар асгьаба гёрген заманда: «Бу недир?» — деген. «Бу къан, не иш бар?» «Валлагь, эшик артда Файруз бар эди, урду магъа», — деген. Умар асгьаба Файруз гирген заманда айтгъан: «Гьей Файруз, — деген, — не ишдир сен этген?» — деген. Сонг айтгъан: «Гьей муъминлени башы, я амирал муъминин, сен мени талап этип артымдан йиберген эдинг, мен гелген эдим. А муну буса ахтармагъан эдинг, муну талап этмеген эдинг. Мен сагъа гирмеге изну алма токътагъан эдим, а бу буса изну алмай, менден алдынлыкъ этип гирме сюе эди. Шо ерде чыдап болмай, ачувум чыгъып, урдум», — деген. Сонг Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, о арапгъа айтгъан: «Не сюесен сен?» — деген. «Валлагь, мен гьагъымны алма сюемен», — деген. Алайса Умар асгьаба айтгъан: «Гьей Файруз, — деген, — гьагъын алмагъа къой, — деген. — Токъта, урсун сагъа», — деген. О заман Файруз, баягъы абурлу адам: «Я, гьей муъминлени башы, дагъы кюй ёкъму? — деген. — Гьай, урмай, башгъа кюйде оьтгерип болмаймы шу ишни?» Умар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Болмай», — деген. Тек Умар асгьаба о арапгъа айтгъан: «Гьали изну бар сагъа урма, — деген. — Бир зат бар, оьз алдынга ал, — деген, — эсинге ал сен, — деген. — Мен эшитгенмен, — деген, — Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, — деген. — Дюньядан гетмеге шо бир гюн, эки гюнлер къалып турагъан вакъти Пайхаммар айтгъан эди, — деген, — дюньядан гёчме турагъан вакъти. Асвадул Анси деген бир гиши болгъан. Мен пайхаммарман деп дав этеген. Пайхаммар дюньядан гетгинчеге кёп халкъны оьзюню артына тюшюрме тюшюрюп, шо Мусайлама ялгъанчы пайхаммар йимик, кёп халкъны адашдырып турагъан адам болгъан. Оьзюню ятгъан еринден туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан асгьабаларына: «Бугюн Асвадул Ансини оьлтюрдю. Яхшы адам оьлтюрдю шону», — деген. Аты да ону Файрузу Дейлими деп шонда айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шондан сонг бир-эки гюн де узакъ яшамай дюньядан гетди деген. Огъар ким шагьатлыкъ этди? Яхшы адам деп, шу Файрузгъа Пайхаммар этди алайгьиссалату вассалам. А Пайхаммаргъа ким билдирди? О мен пайхаммарман деп айтагъан адамны бугюн шо Файруз оьлтюргенни Йемен деген ерде. Жабрайыл алайгьиссалату вассаламны билдирди. Жабрайылны ким йиберди? Аллагьу Таала йиберди. Алайса Файруз Аллагьны янында да уллу адам, Жабрайыл малайикни янында да уллу адам, Пайхаммарны янында да уллу адам деди. Дагъы бу арапгъа айтды: «Гьали энни урма ихтиярынг бар, сюемисен», — деди. Тек эсине салды, бу адам булай адам. Ошибкагъа ким де тюшмей къалмай. Болса да, адамны кёп этген яхшы затлары бар буса, этип турагъан яхшы затлары бар буса, шо бир ошибкасын чююп, шогъар гёре болмай оьтгерме герек экенин Умар асгьаба англатды огъар. О заман о арап гиши айтды: «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону гьакъындан шолай деп айтгъан сонг, яхшы адам деп айтгъан сонг, мен гечдим шундан», — деген, «къойдум», — деген. О заман Файруз айтгъан: «Сен гечген саялы мен сагъа баракалла билдирме сюемен, — деген. — 30 000 акъча да беремен сагъа, — деген. — Оьзюмню хынжалымны да беремен, — деген. — Оьзюм минеген тюемни де беремен сагъа савгъат этип», — деген. Бош къалгъанмы арап? Алып шоланы да барысын да арап да гетди дей. Гёресен, асил адам къачан да асил бола. Тек ошибкагъа тюшюп алып ким де бола ачувлангъан заманда. Шолай яхшы адам болгъан Файруз. Гьали энни шунча халкъны башын тутгъан ялгъанчы пайхаммарны оьлтюрмеге де ким буса да болмай, Аллагьу Таала насип этген уллу насипли адам тюгюл эсе. Яман затны алдын алгъан адам да уллу насипли адам. Алайса кёп уллу ишни токътатгъан чы дагъы бу. Шону хабарына гелейик, болгъан кююне. Нечик оьлтюрген? Шолай адамлар озокъда къачан да бусурманланы арасында болмагъа герек бола. Хамур йимик турмай, бир зат да этмей, бир затгъа да къошулмай турмай, яхшы затлагъа кёмекчи болуп, яман затланы бегитмеге гьаракат этсе, муна шулай Аллагьны разилигин алмагъа инсан себеп бола. لما اشتكى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد عودته من حجة الوداع. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам савбол гьажидан, шу ахырынчы, оьзю дюньядан гетме аз къалгъан заманда, шондан къайтып, оьзюгер аврув тийди деп айта, оьлюм аврув. وطارت الأخبار, хабарлар яйылды эки якъда, пайхаммар авруп тура, бек осал болуп деп. ارتد عن الإسلام. Пайхаммар авругъанын эшитген заманда, пайхаммар дюньядан гетме айланагъанын эшитген заманда, бусурманлыкъдан тайды деп айта Асвадул Анси деген гиши. Шу ялгъанчы пайхаммар болду. Бусурман эди башында, Йеменде турагъан адам болгъан бу Асвад ал-Анси деген. Экинчиси бирдагъы бусурманлыкъдан тайды Мусайлиматул Каззаб, ялгъанчы Мусайламат деген, Ямамат деген ерде. Ва Тулайхатул Асади, бирдагъы Тулайхатул Асади дегени. О да ислам дининден тайды, في بلاد بني أسد, Бани Асад деген шагьарларда. وزعم الثلاثة الكذابون, шу уьч де адам дав этди. أنهم أنبياء أرسل كل منهم إلى قومه. Гьали биз пайхаммарларбыз деп уьчюсю де халкъгъа билдирив билдирди ва дав этди. Гьар ким оьзюню къавмуна. كما أرسل محمد بن عبد الله, Мугьаммад, Абдуллагьны уланы, Къурайшлагъа йиберилген йимик, бизин де Аллагь пайхаммар этип йиберди деген. Тек шуланы арасында Асвадул Анси дегени бек гючлю зат чыкъды деп айта. Халкъны инандырып да болду, алдатып да болду. Бу гёз байлавну бек биле эди деп айта. Яманлыгъы да бек, адамгъа хатир этмейген, нечакъы боламыса, яманлыгъы да гючлю адам эди. شديد القوة, оьзю де гючлю адам эди. ضخم الهيكل, уллу къаркъарасы да бар, шолай адам эди Асвадул Анси. وكان إلى ذلك, ондан къайры сюйсе, Яман болуп болагъанда йимик, арив сёйлеп, адамны, нечакъы адамны алдатып къоюп да бола эди деп айта. Оьзюгер бакъдырып къоюп бола эди. قادرا على اللعب بعقول العامة. Авам халкъны гьакъылы булан сюйген кюйде ялгъанлар булан ойнай эди деп айта. Амма бир тайпа адамланы, озокъда, оьзю айтагъан затны къурмакъ учун сатып ала эди деп айта. Мал берип, яда буса оланы бир абурлу ишлеге салып. Инсанланы арасына да бир де шу кюйде бошуна чыгъа алмай эди деп айта. Даим шо къурулуп, оьзюню гиеген затларын гийип, халкъны гёз алдында оьзюню бир абурун гётерме сююп, шо кюйде тюгюл эсе чыкъмай эди. Йеменде шо вакъти, гьали бу Файрузгъа гелебиз. Йеменден ерге Файрузну аталары гелип, шо Йеменде башчылар болгъан шоларда. Булагъа уланланы уланлары деп айта болгъан. Йеменге гелип, буланы фарислер гелип Йеменге, Йеменден къатынлар да алгъан саялы, оьзлери аслулары фарислер болгъан. Шулай уланланы уланлары деп ат къоюлгъан болгъан. Аналары араплардан. А бу ялгъанчы пайхаммар болгъунчагъа Йемен деген шагьарда уллусу Базан деген, ону алдын хабарладыкъ. О пачасы болгъан шо ерни. Ону буса салгъан пача этип Кисра къаланы, баягъы фурсланы башы Кисра деген гиши. Пачасы Кисра. فلما استبان له صدق الرسول صلى الله عليه وسلم وسمو دعوته, шу Базан деген гиши, Базан деген гиши, Йеменни пачасы, пайхаммарны гертилиги оьзюне токъташгъан заманда, Кисрагъа тынгламакълыгъын къоюп, Ферсияны пачасына, пайхаммаргъа тынглап, пайхаммарны динине гирген. Оьзюню къавму да. Гьали йеменлилер динге гирген кюйню хабарлайбыз. Буланы уьстюне башлап ферслер эди. Дагъы пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бу Базан ислам динге гирген заманда, муну оьзюню пачалыгъындан тайдырмады, оьзюню пача кюйде къойду. وظل فيه, шу Базан деген гиши, асгьаба радияллагьу ангьу, оьлгюнчеге Йеменни пачасы кюйде турду, ахыры шу Асвадул Анси чыкъгъынча азына алда деп айта. وكان أول من استجاب لدعوته أسود العنسي, шу Асвад Анси деген ялгъанчы пайхаммаргъа биринчи халкъ таби болгъаны оьзюню халкъы эди деп айта. Бу Асвадул Ансини халкъы да бек гючлю адамланы арасында айтгъаны болагъан, явуш да болагъан халкъ болгъан. Мазгьич деген къавмуну аты шулай болгъан. فوثب بهم على صنعاء. Бу Асвадул Анси, мен пайхаммарман деп айтгъан сонг, эки янындагъы юртланы да, шагьарланы да оьзюгер тынглатды деп айта. Гёресен, бусурманланы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьлюп битмеген дюньядан гетип, халкъны оьзюгер бакъдырып бара. وقتل واليها شهر بن بازن. Йеменни пачасын да оьлтюрдю деп айта. Базанны уланы болгъан, болуп тюшгенде, ону да уруп оьлтюрген. وتزوج من امرأته أزاد, о пачаны къатынына оьзюгер къатын этип алгъан. ثم وثب من صنعاء. Сонг Йеменден туруп Санаагъа барып, дагъы да, дагъы да башгъа ерлени оьзюню къолуну тюбюне алма башлай деп айта. بين حضرموت, Таифни де арасында, Бахрайнда, Ахса. Гьасили, кёп шу ерде арап пачалыкъны кёп затны алып бара бу адам аз замандан. Бу Асвадул Ансиге не зат кёмек этди деп айта ончагъы да. دهاؤه الذي, бек иттилиги де бар эди деп айта. Ону дазуву ёкъ эди о адамны, бир жугьутлар нечик бола политикасы. Шолай итти адам эди деп айта. Дурмуса да терс ёлгъа гетди. فقد زعم, бу дав эте эди, халкъына айта эди, магъа кёкден малайиклер геле, магъа гележек затны айта деп айта эди. Дагъы гележек затны айта деп айтып къойгъандан да болмай чы, адамгъа айтма тарыкъ, гьа, сени гележегинг булай бола, онуки олай бола, мунуки булай бола деп. Олай затны да о адамланы арасында сёйленеген, юрюлеген затны да ахтарып билип, Баягъы акъчагъа тутгъан адамлары бар, сатылгъан. Олардан хабарланы билип, гьа, сагъа булай, сен палан булан, ёлугъуп, палан булан булай болгъансан деп, шо колдун йимик, жинлер булан нечик бола, жинлер булан билип гьар затны сёйлей. Шолай адам болгъан бу. Шону булан халкъны алдата болгъан ва инандыра болгъан. Бирев гелсе, шону тез нечакъы боламыса къуллугъун да битдире эди. Проблемасы бармыса, проблемасын да чече эди. Ажайып затланы да гёрсете эди. حتى غلظ أمره, къуругъан агъач, от нечик будайлыкъда къуругъан нечик яллаймыса, шо кюйде шуну женгерик йимик айтгъаны бола эди деп айта. ما كادت تبلغ النبي, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Асвадул Анси динден тайгъан, Асвадул Айси Йеменни де алгъан, Асвадул Анси дагъы да, дагъы да ерлени алгъан деп хабар геле Пайхаммар оьлюм аврувунда. Ол заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, оьзюню асгьабаларындан бир 10 адамны сайлай, умут эте шолар шу ишни ахырына чыгъар деп. Шо питнаны сёндюрсюн деп. О олагъа буюра, нечик боламысагъыз да шо Асвадул Ансини тайдырыгъыз, оьлтюрюгюз. فما من أحد, бизден гьеч адам къалмады шогъар шу хабар гелген Пайхаммардан буйрукъ, бариси де: «لبيك يا رسول الله. Жаныбыз сенден къурбан болсун, я Расулаллагь. Биз оьлемисек де, къаламысакъ да, биз шуну, бизден болагъан затны, гьаракатны этебиз», — деп тербенди. Шоланы арасында, шо 10 адамны арасында бар эди Файруз ад-Дайлами. Гьали къояйыкъ, Файруз Дайлами оьзю айтсын деп айта бизге хабарны. قال, Файруз айта: «Мен бусурман болгъанлы, — дей, — мен бир аз заманда шекленмедим ислам динни гертилигине». Йеменде турса да, муртат болма, динден таймагъа бир керен де шеклик гелмеди магъа, дей. Ва азына да герти этмедим Асвадул Анси мен пайхаммарман дегенде, валлагь, шу пайхаммар бола алма бола, кёп аламатлар да гёрсете деп, шогъар инанмакъ да мени юрегиме гелмей, дей. Аллагьны душманына, дей. Биз къаравуллай эдик бир пайхаммарны айтгъанын болдурмагъа, бир вакъти къаравулладыкъ, дей. Ёл изледик. Биз онубузда башладыкъ гьарибиз гьар якъдан таба ёллар излеме. Асвадул Ансини ахтара, ахтара, ахтара туруп билдик, дей. Гьали муну бир оьзюню аскерине салгъан бир командири бар. Шону булан эришивю, сёзю бар экенин билдик, дей. Къайс бин Абду Ягъус деген гиши. Огъар Асваду Анси яман сёйлеген, бек яман гьалда тутгъан ону булан. Гьатта Къайс, Асваду Ансини тюбюндеги адам, оьз-оьзюгер де къоркъуп тура, гьагине оьзюн де оьлтюрюп къояр деп къоркъуп тура деп хабар гелди деген. Гьали шондан таба ёл тапма сюе о яман, ялгъанчы пайхаммарны оьлтюрмеге. Бу, فمضيت إليه, дей, мен тербендим, дей, огъар, дей. وابن عمي, мени агъамны уланы да, узукъары да. Дазавайгь деген. وأبلغناه, огъар етишдирдик, رسالة النبي, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны саламларын, кагъызын. ودعوناه, ону чакъырдыкъ. لأن يتغدى بالرجل قبل أن يتعشى به. Сен огъар обед эт, сагъа о ахшам ашны этгинче деген, ужин этгинчеге. Ай, ону мурады недир? Сени ашагъынчагъа о пача, ялгъанчы пайхаммар, сен ону аша деп, ону чакъырдыкъ, дей. Сени къоймажакъ о. فانشرح لدعوتنا صدره. О адам, ону тюбюндеги адам, биз айтагъан затгъа юреги гелди, дей. وكشف لنا, бизге ону бары да гьиллаларын, макруларын да ачды, дей. ورآنا, о бизден бек сююндю деп айта. كأننا هبطنا عليه من السماء, бир кёкден тюшген савгъатгъа санады бизин, дей. Неге тюгюл эсе, о Асвадул Анси булан яман аралыгъы муну. Оьз-оьзюгер къоркъуп, къайдан гьали поддержка бола деп тура эди, арив ёкъ ерден пайхаммар адамланы йиберип къойду бугъар. فتعاهدنا نحن الثلاثة, биз уьчюбюз де сёйлешдик. Шо ялгъанчы муртатгъа, динден тайгъан, من الداخل, Биз ичинден таба шо къаланы ичине гирип нечик буса да, къалгъанлар, ёлдашларыбыз къырдан таба шогъар бир чапгъын этербиз деп. واستقر رأينا, дагъы да бизин юрегибиз токъташды. Биз затгъа гелдик, على أن نشرك معنا ابنة عمي آذاز. Баягъы Йеменни пачасыны къатынын алгъан эди чи оьлтюрюп. Я шо бугъар къардашы бола болгъан Файрузгъа о къатын гиши. Шону булан да сёйлегели, шо да сююнюп турмайдыр, эрин оьлтюрген, халкъын да эсгик этген. Шо да бизге кёмек этсин деп, къатын гиши булан да ёлукъма сюйдюк дей. مضيت إلى قصر الأسود العنسي, барып шонда узукъарым булан, шо Азад булан ёлукъдум дей. Мен огъар айтдым дей: «Гьей агъамны къызы, لقد عرفت, сен билип турасан, гёрюп турасан, шу сени эринг сагъа не гьал салды ва бизге не яманлыкъ, не зараллар этип турагъанын гёрюп турасан. فلقد قتل زوجك, сени эрингни оьлтюрдю. وفضح نساء قومك, къавмунгну къатынларын да биябур этди», — деген. «وأهلك كثيرا من رجالهم, сени халкъынгны кёп эргишилерин оьлтюрдю. وانتزع الأمر من أيديهم, оланы къолундан бу пачалыкъны да, бар затны да алып, оьзю башчы болду», — деген. «وهذا كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلينا خاصة». Муна гьана Пайхаммар бизге йиберген деген. Бизге хас окъда, Йеменни агьлуларына да, дагъы да барысына да. Барыбызны да чакъыра, шу питнаны сёндюрюгюз деп айтып. «فهل لك أن تعينينا عليه؟» Сен бизге кёмек этме сюемисен деп огъар айта. «فقلت», فقالت, о къатын гиши айтгъан: «أعينكم على أي شيء؟ Не затгъа мен сизге кёмек этейим?» «فقلت», мен айтдым дей, «على إخراجه», шу эрингни бир чыгъармагъа деген. Бир ерге чыгъармагъа. «فقالت», о заман о къыз яш айтды, ону къатыны, «على قتله» деп айтды. Оьлтюрме кёмек этейим сизге деп айтды дей. Шунчагъа да тойгъан болгъан. О заман Файруз айтгъан: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, ما قصدت غير ذلك. Менде дагъы мурадым ёкъ эди», — деген, шу оьлтюрмек эди. «Валакинни мен къоркъдум, сагъа оьлтюрейик деп айтмагъа эрингни къоркъгъан эдим», — деген. Амма юрегимде оьлтюрмек деди. «فقالت», о заман о къатын гиши айтды: «والله ما قصدت غير ذلك», — деген сонг, «والذي بعث محمدا», Мугьаммадны герти этип йиберген Аллагь булан ант этемен. «بشيرا ونذيرا», халкъгъа сююнч де бере туруп, къоркъув да бере туруп. «ما ارتبت في ديني طرفة عين». Мен ислам динине гёз юмуп, гёз ачгъанча къадар да шекленмегенмен деди. Ону тюбюне гирип, ону къатыны болуп динден таймагъан. «وما خلق الله رجلا أبغض إلي من هذا الشيطان». Аллагьу Таала деген гьеч затны яратмагъан деген инсанны эргиши этип, шундан дагъы магъа гёзюм гёрюп ярамай йимик адам деген. Лап мен сюймейген адам шу деген. Шу шайтандан деген. «ووالله ما علمته منذ رأيته». Мен шуну гёргенли деген, «إلا فاجرا», яман адам тюгюл эсе тапмайман деген. «أثيما», бек гюнагьлы адам. «لا يرعى حقا», биревню гьакъына къарамай. «ولا ينتهي عن منكر», яман затдан да токътама сюймей деген. «فقلت», мен айтдым: «وكيف لنا بقتله؟» Дагъы нечик муну оьлтюрейик деп мен айтдым дей. Къатыны яхшы биле. «فقالت إنه متحرز متحرص لنفسه». Бу Асвадул Анси бек сакълыгъын гёреген адам. Къаравулчулары да бар, сакълыгъын гёреген адам. «وليس في القصر مكان», шу къалада ери ёкъ, «إلا والحرس محيطون به». Саллай бар да ерде къаравулчулар болуп тюгюл эсе. Биргине бир комната бар дей. Шонда адам да гирмей, бирев де бармайгъан. «فإن ظهرها إلى مكان كذا وكذا على البرية». Ёлгъа багъып чыкъгъанда, шону тамы шу якъгъа багъып бакъгъан деп айта. «فإذا أمسيتم», ахшам болгъан заманда, «فانقبوها في عتمة الليل», гече тешип шондан таба гиригиз дей. «وستجدون في داخلها السلاح والمصباح». Шону ичине гирсегиз, шонда сизге гьазир хынжаллар да болажакъ, чыракълар, ярыкълар да болажакъ. «وستجدونني في انتظاركم», мени де табарсыз сизин къаравуллай туруп. «ثم ادخلوا عليه», сонг гирип ону янына оьлтюрерсиз деген. Дагъы ерден таба ёл ёкъ. «فقلت», мен айтдым дей огъар: «ولكن نقب الحجرة في مثل هذا القصر». Я, булай къалаларда этилген тамны бузмагъа рагьат зат тюгюл чю деп айтды. «فقد يمر بنا إنسان», ону буза турагъан заманда балики бирев оьтюп бизин уьстюбюзден, къычырып, къавгъа этип, гётерип, бизде умут этмейген затлар, арты яхшы болмайгъан затлар болма бола чы деп айтды. فقالت, о заман о къатын айтды ону: «ما عدوت الحق», нече де тюз затны айтдынг, ялгъан затгъа оьтмединг. Болса да мени дагъы да сизге бир айтма затым бар, дей. قلت: «وما هو؟» Мен айтдым, не зат бар? قالت: «ترسل غدا رجلا تأتمنه على هيئة عامل». Тангала, бу Йеменде тура чы, бирче турагъан адам бар. Оланы бир-бири булан даву да ёкъ ончакъы. Бизге бир адамны йибер, рабочий формада. Рабочий адамны йибер. «فآمره», мен огъар буюрайым, «بنقب الحجرة من الداخل». Шо комнатабызны ичинден таба бузсун. «حتى لا يبقى من النقب», тамны тешмеге бир аз зат къалгъан заманда къойдуруп къояжакъман деген. «ثم تتمونه أنتم في الليل», гече гелип азына тийсегиз, там ачылып къалажакъ деген. Она сизге деген. «فقلت», мен айтдым, дей, «نعم الرأي ما رأيت». Нече де арив затны ойлашдынг, арив затны айтдынг деп. Шонда шогъар гелип, «ثم انصرفت», гетдим, дей. «وأخبرت صاحبي», эки де ёлдашыма да, баягъы аскерни башын тутгъан адамгъа да, оьзюню узукъарына да айтдым, дей. Муна шулай къыйышгъанбыз. Дагъы олар да бек рази болду, дей, бек арив ишни этгенсиз, Аллагь баракатлы этсин ишибизни деп. «ومضينا من ساعتنا», шондан тербендик бар гючюбюзню, аскерибизни онгарма, къырдагъы аскерни де онгарып, биз ичине гирмеге ойлашып. «ثم أفضينا إلى خاصة المؤمنين ودعوناهم», барысын да чакъырдыкъ онгарылмагъа. Артындагъы гюн «فجر اليوم التالي», эртен намазны вакътисинде гиребиз. Шолай ойлашдыкъ. «ولما جن عليه الليل», гече болгъан заманда, гирме вакъти гелген заманда, «مضيت مع صاحبي», эки де ёлдашым булан шо баягъы тамгъа багъып бардыкъ. «فكشفنا عنه», шо тамны бузуп ачдыкъ, дей. Алып къылычны да, чыракъланы да, шо Аллагьны душманы бар уьйге багъып, къалагъа багъып тербендик, дей. «فإذا ابنة عمي», шонда узукъарым, шону къатыны токътап тура эшик алдында. «فأشارت إلي», о магъа ишара этди, дей, гир деп айтып, мен гирдим, дей. «فإذا هو نائم», о баягъы Асвадул Анси деген ялгъанчы пайхаммар яхшы хоруллап, терен кюйде юхлай эди. «فأهويت بالشفرة على عنقه», алып шо хынжалым булан тамагъына багъып ишидим деп айта. «فخار خوار الثور», бир тана оьгюзден нечик шо сойгъан заманда тавуш чыгъа буса, къартыллап тюе йимик хорлап, не деп айта, шо тавуш чыкъды, дей. О тавуш чыкъгъан заманда баягъы къырыйындагъы къаравулчулары эшитди, дей, ону тавушун. «أقبلوا», чабып гелди, ону къаласына багъып, я не болгъан, не болгъан деп, ону къаршылады, муну къатыны олагъа айтды: «انصرفوا راشدين, парахат болугъуз, бир зат да ёкъ. فإن نبي الله, бу Аллагьны пайхаммарына вагью геле тура деген, Аллагьындан деген». «فانصرفوا», дей, олар да бугъар инанып гетди, дей. «بقينا في القصر حتى طلع الفجر». «بقينا», дей, шо къалада къалдыкъ, дей, оьлтюрген сонг да чыкъмагъан булар. Эртен намаз болгъунчагъа къалдыкъ, дей. «فوقفت على سور من أسواره», дей. Шо къаланы къыргъа багъып бакъгъан шо заборларындан чыгъып, «وهتفت», къычырдым, дей. «الله أكبر، الله أكبر». «ومضيت في الأذان». Шолай намаз чакъыра туруп, «حتى قلت», мен айтдым, дей: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Аллагьны элчиси Мугьаммад, мен шагьатлыкъ этемен. «وأشهد», мен дагъы да шагьатлыкъ этемен. «أن الأسود العنسي», шу Асвадул Анси, «كذاب», ялгъанчы деп, шону сёгюп башладым, дей, оьрге чыгъып. Шону мен къычыргъан заманда тюпдеги аскерлерибизни, шо бизин сигналыбыз эди. Ай, оьлтюргенни биле бары да. О тавушну эшитген заманда бары да бусурманлар чапды деп айта къалагъа багъып. «وهب الحرس», ону къаравулчулары да, олар да чапды, дей. Тек олар тамаша болуп, гьайран болду намаз чакъырып къойгъангъа къаланы уьстюнден. Бири-бирине аскер гирди ябушмагъа, дей. «فألقيت إليهم», баягъы гюндюз болма къоюп, гёрюне чи дагъы дав юрюлюп турагъаны. Оьрден туруп, шо Асвадул Ансини башын тюпге багъып ташладым, дей. Шо бары давчу аскерлери гёрсюн деп. «فلما رآه أنصاره وهنوا». Ону башын ерге тюшюп ташланып гёрген заманда бары да ону кёмекчилери сатылып къалды деп айта. Гючю бите къалды.